Wakti. Het is de politie opgevallen dat voornamelijk in de woonbuurten die liggen in het zuidelijk deel van Paramaribo, heel wat tieners zich na 8 uur in de avond dus op straat ophouden. Skowtu merk op dat in den birti in a zuidelijk deel fu Paramaribo, wan lo yongu pikin e de a strati, tieners sobu, baka 8 yuru. Rangu dya, rangu. Den boi no e frede. Klari. Sama naki a wagi, bro. Man naki a wagi, broko. Èn un sabi tak' president Bouterse, a president fu kondre, aksi unu tak' luku, vanwege a COVID-19, president bepaal dat tussen 8 yuru neti kon miti 6 yuru mamanten fu a tra dei, no wan sma no mag de a strati efu a no de fanowdu. Ma wi e si tak' ini den birti dati, toch den yonguwan e knapu tapu strati, èn bijna kan taki den e provoceer skowtu. A man naki a wagi, broko, na skote. Wi e aksi den mma nanga p'pa fu den pikin disi, nanga den bigiwan ini den oso, ini den gezin dati, fu taki nanga den fu baka 8 yuru den no mus de a strati. Bika efu skowtu kon, un no o luku suma pikin, suma bigi, ala sma wi o teki. Èn efu un mus tref tra hardere maatregelen, wi o du dati ook tu. Luku, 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 luku. Den si den kel, den lo. Luku fa den lo. Si fa den si, fa libisma, fa den bari den. Un wipi den, un wipi den. Tide, fosi 8 yuru, skowtu prowagi nanga skowtu o rij ini den birti dati. Èn nanga san wi e kari a megafoon fu a pro, dan wi o kari den sma op, vooral den ouders, wi o taki nanga yu leki mma nanga p'pa, fu luku tak' yu pikin baka 8 yuru no de na strati. Na yu eerste verantwoord. Yu na en mma, yu na en p'pa. Yu mus sorgu tak' a pikin, ruim fosi 8 yuru, in feite a pikin mus de kba ini oso. Yu mus sabi pe yu pikin de. Dus skowtu e aksi unu, leki ouders vooral, mma, p'pa, bigi sisa, bigi brada, un let tapu den moro pikinwan tak' den no kon a strati. Dati na san leki skowtu wi e aksi, vooral den ouders fu den pikin. Luku, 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 luku. Den si den kel, den lo. Luku fa den lo. Si fa den si, fa libisma, fa den bari den. Un wipi den, un wipi den. Un tai fu na wi e lon. Wel, tok.